Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 6 kaji 12 kaw nna 16 du hkra rai nga ai. Shi a ga madat la na hte, shanhte a ana ahkya shamai la na matu, sa du hpawng nga ma ai. N san n seng ai nat ni e zingri hkrum sha ai ni mung mai tsai mat wa ma ai. Dai masha wunawng kaba na, masha hkum shagu gaw shi hpe ahtawk na tam ma ai. Hpa majaw nga yang, shi a hkum na daru magam atsam ningja pru nna mahkra hpe shamai shatsai ya nga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yesu kasa 12 hpe lata la ai lam hte, Yesu a masha wunawng hpe sharin shaga let e shamai shatsai ya ai lam hpe na la lu ga ai. Kasa Mate-u, Marku hte Luka ni ka da ai kabu gara shiga laika masum hta e, Madu Karai Kasang a akyu hpyi ai lam 11 ka da ai hpe chye lu ai. Dai ni mung, kasa ni hpe n lata la shi ai shawng shana tup akyu hpyi ai. Madu Yesu shi Karai Kasang rai timung, magam bungli galaw na shawng e galoi mung akyu hpyi nna galaw galaw rai nga ai. Dai ram re ai kaw na pyi, sadi run ai masha naw lawm taw nga ai re. Shinggyim masha hpan amyu myu, lai kyang hkum sumhpa law la nga ai. Shing rai, Mahte a laika daw kaba 13 kaji 24 kaw na 30 hta, dai tsing ni hpe nbaw kau ai sha, mam shu la ai ten du hkra, myit galu kaba hte hkam sharang ala ya ai. Katolik sasana hta e san pra ai ni hte chyu sha hpaw ninghtan da ai uhpung n re. Bai langai mi gaw, Karai Kasang shaga lata la ai kasa ni hpe tara hkaw tsun na matu, machyi masha ni hpe tsi lajang na matu, nat Satan hpe gawt shapraw na matu, Madu Karai Kasang gaw tatut kalang ta madi madun dan nga ai. Dai gaw, shi sumsing mungdan de garai n lung wa shi yang, mungkan shara shagu de du sa nna, kabu gara shiga hkaw tsun mu nga nna, Madu Karai Kasang jaw ai lit magam hpe gun hpai lu na matu, akyu hpyi let lajang shajin sa wa nga ga law.